Kws hnub no peb cov ntseeg rov qab muaj ntsej muag luag ntxhi tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev hnub no. Vajtswv tsaug kws ntawm Vajtswv txuj kev hlub kws peb ib tsoom ntseeg peb txhua tus peb tau tuaj kawm hab mloog Vajtswv txuj lug rau hnub no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab Vajtswv txuj lug nyob rau hauv Yauhas tshooj 15 nqe 18 mus rau 25 coj lug nyeem rau peb sawv daws mloog hab xav kom peb sawv daws txhua tus peb kawm tau dab tsi nyob rau huv nqe Vaj Lug Kub kws peb yuav kawm hnub no. Yog li ntawd hnub no peb sawv daws peb yuav lug saib nyeem hab kawm tsim nyug Vaj Lug Kub rau lub sij hawm hnub no. Yog li ntawd hnub no mej muaj Vajtswv txuj lug no ces caw mej nthuav nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 18 mus rau nqe 25 ua ke. Yog nthuav tau lawm peb nyeem ua ke hab peb txhua tus peb npaj tog hab peb yuav lug kawm ua ke. Nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 18 no nws hais li no: Yog tuab neeg nplaj teb ntxub mej, mej yuav tsum ncu ntsoov has tas puab tub ntxub kuv ua ntej lawm. Yog mej nyam ua lawv le tuab neeg nplaj teb ua, ces tuab neeg nplaj teb yuav ntxub mej. Tab sis mej tsi nyam ua lawv le tuab neeg nplaj teb ua, rau qhov kuv tub xaiv mej tawm huv nplaj teb no lawm. Yog li ntawd tuab neeg nplaj teb txhaj le ntxub mej. Mej yuav tsum ncu ntsoov tej lug kws kuv qha rau mej has tas, tug tub qhe yeej tsi muaj hwj chim luj dlua nwg tug tswv. Yog puab tsim txom kuv, puab yuav tsim txom mej hab. Yog puab ua lawv le kuv tej lug qha, puab yuav ua lawv le mej tej lug qha hab. Puab yuav ua tej nuav rua mej, vim mej yog kuv le, rau qhov puab tsi paub tug kws khaiv kuv lug. Yog kuv tsi tau lug qha puab, puab yeej yuav tsi muaj txim. Tab sis nim no puab has tsi tau has tas puab tsi muaj txim. Tug kws ntxub kuv, tug ntawd yeej ntxub kuv Txiv. Yog kuv tsi tau lug ua tej num kws tsi tau muaj tuab neeg ua dlua rua puab puv, ces puab yeej tsi muaj txim. Tab sis puab tub pum tej kws kuv ua lawm, puab txhaj ntxub kuv hab kuv Txiv. Yog li ntawd ua Vajtswv tsaug kws lub sij hawm peb tub lug noog Vajtswv txuj lug nyob rua Yauhas tshooj 15 nqe 18 mus rua 25. Yog ntawd Vajtswv tsaug kws lub sij hawm hnub no peb txhua tug yuav lug noog Vajtswv txuj lug lug ntawm Xuv Nyaj ua tug kws coj peb lug saib ib nqe zuj zus ua ke. Thov caw Xuv Nyaj tau. Thov txim ntau kws hnub no kuv yuav rov qab los ceeb ib nqe Vaj Lug Kub has txug peb txhua leej txhua tus peb yog cov kws ntseeg Vajtswv. Tej zag kws mej yuav xav has tas tau los ntxub kuv los twb yog vim kuv ua tsi yog lawm. Tab sis qee zag ces mej yuav tsum paub meej has tas luag ntxub yug vim yug ntseeg Yexus. Los yog mej cov kws hais nyuam lug ntseeg Yexus lawm, cov ntawd yuav tsaug los ntxub los saib tsi taug mej. Cov kws hais nyuam lug ntseeg Yexus lawm, tej thaum mej ntseeg tab sis mej nam mej txaiv tsi ntseeg Vajtswv. Tej thaum mej ntseeg Vajtswv, mej tej kwv tej tij tsi ntseeg Vajtswv. Los yog li ntawd kuv thov caw mej npaj tau noog has tas Vaj Lug Kub has li caag rua peb, kuv peb yuav tsum tau ruaj sab rau Vajtswv txuj lug li caag. Mas yog li ntawd hnub no yog ib qhov kws txhawb rua peb cov kws naj nub nyim no taag tsuj kev cai sab vim raug los ntxub. Tej thaum mej yeej muaj muaj sab kws yuav tuaj pe hawm Vajtswv, mej muaj muaj sab kws yuav kawm Vajtswv txuj lug, tab sis mej raug luag ntxub ces mej ca li taag kev cai sab es mej ca li tsi tuaj pe hawm Vajtswv los tsi moog txhawb zug lawm. Tab sis hnub no qhov Vaj Lug Kub no yuav txhawb mej tug zug has tas peb yug lug ua neej nyob peb raws txuj kev ntseeg yog raws txug hom twg thiab peb zoo li caag. Hab lug txug qhov kws peb yog lawv leej twg qaab, caum leej twg qaab, ces tus ua ntej raug li caag peb yuav raug li ntawd. Tus ua ntej hla roob hla hav, peb yuav hla roob hla hav ib yam li tus ntawd. Kws tus ntawd nkaag los peb yuav tsum tau nkaag, tus ntawd sawv los peb yuav tsum tau sawv, vim peb raws nws qaab hab moog nws txuj lwm. Hnub no peb yuav lug saib Vaaj Lug Kub nyob rau ntawm Yauhas tshooj 15 nqai 18 moog taag nqai 25. Ua ntej lub sij hawm ntawd peb lug thov Vaajtswv ua ke. Vaajtswv Ntuj tus kws yog peb Leej Txiv, koj yog tus kws saib xyuas peb hab nrug nraim peb txhua lub sij hawm. Yog li lub sij hawm no me yau yuav muab koj txuj lug nuav coj lug nyeem hab qha rau cov ntseeg txhua leej txhua tug. Thov paab ua hauj lwm rau cov ntseeg txhua leej txhua tug lub sab lub ntsws hnub no kom txhua dlawg yuav nkaag sab to taub koj txuj lug hnub no. Kws ua tsaug tus Tswv, thov muab koj txuj lug hnub no fij txog koj, peb tuav Yexus npe thov, Amees. Peb lug saib ua ke nyob hauv ntawv tas tuab neeg nplaj teb yuav ntxub mej no na. Peb lug saib na, nqai 18 tas, yog tuab neeg nplaj teb ntxub mej, mej yuav tsum nco ntsoov has tas puab twb xub ntxub kuv ua ntej lawm. Ces peb txhua leej txhua tug cov kws raug luag ntxub, raug luag thuaj, raug luag saib tsis taus. Tej zaum mej yuav taag kev cai sab kawg nkaus tas, vim li cas thaum kws mej cov kwv tij tseem xub xub hlub es mej tsis txawj yuav es mej cia li lug ntseeg Yexus es cas mej yuav raug luag ntxub hab saib tsis taus tag npaum es tam sim no yug twb tsis pum qaab yuav vam khom rau leej twg lawm. Tab sis hnub no kuv qha rau mej has tas peb caum Yexus qaab xwb. Peb tus Tswv Yexus twb raug luag ntxub ua ntej lawm, luag saib tsis taus ua ntej, luag muab tua ua ntej lawm. Peb yuav caum nwg qaab. Peb cov kws caum nwg qaab yuav raug ib yaam li nwg hab. Yog li kom peb ua lub sab tawv, peb nco ntsoov has tas Tswv Yexus raug li ntawd lawm, yog peb caum Tswv Yexus qaab, Tswv Yexus raug tua, tuag faus huv lub qhov ntsa, muaj qee zag peb yuav raug tua tuag faus ib lub qhov ntsa. Tab sis peb qhov kev cai sab luj tshaaj plawg yog li cas? Peb twb pum tau tas Vaajtswv txaag Tswv Yexus sawv lub qhov ntsa ntawd rov qaab lug lawm. Ces peb ntseeg has tas ib hnub twg peb yuav tau sawv tuab yaam li cov ntawd hab. Ces qhov no nws txhaj qha nyob nqai 19 tas yog mej nyam ua lawv li tuab neeg nplaj teb ces tuab neeg nplaj teb yuav hlub mej. Naj hnub nim no peb txhua leej txhua tug, peb txhob xaav txug has tas peb yog cov kws muaj koob ntau npe os, has lu lug twg luag tub nyam, lu lug twg luag tub qhuas, has tus laug los tus laug yuav, has tus hluas los tus hluas yuav li os. Txhob xaav has tas tus ntawd txhaj yog tus kws tau koob moov lossis Vaajtswv hlub. Vaajtswv txuj lug no txhaj qha meej rua peb has tas tus kws nyam ua lawv li tuab neeg nplaj teb lub sab nyam lawm, tuab neeg nplaj teb txhaj li hlub cov ntawd xwb. Vim li cas? Tog tuab neeg nplaj teb ntxub peb, peb ua li Vaajtswv tau qha tseg kom peb ua, ua lawv li kws Vaajtswv lub sab nyam, tuab neeg nplaj teb txhaj li ntxub peb. Ho luag tej ntxub mej, mej tej kwv tij nam txiv tej ntxub mej los mej, vim mej yog lawv Yexus qaab, mej ntseeg Yexus, puab txhaj ntxub mej. Yog li ntawd kuas mej paub meej has tas peb txuj hau kev kws peb lug caum Yexus qaab, peb muaj lub sab tawv ib yaam li Tswv Yexus, lawv Tswv Yexus qaab, nrug Tswv Yexus moog vim Tswv Yexus twb tho tau txuj hau kev rau peb moog lawm. Kuas peb txhob taag txuj kev cai sab has tas, paub has tas ntseeg Vaajtswv es txog luag tsim txom nyaav hab luag tsi nyam taag npaum no ces thaum kuv ua sab tsi ntseeg Vaajtswv mas tsi ntseeg tub ntseeg lug txug txij no yuav ua cas? Mej txhob xaav li ntawd kwv tij. Peb txuj kev ntseeg txhua tug ntseeg los puav leej raug kev nyuaj sab, raug luag saib tsi taug. Tsi yog has tas tug ntseeg es tug kws tau koob moov kws Vaajtswv hlub es yog tug nyuag kws luag qhuas ntxhas ho mus txug qhov twg los luag qhuas ntxhas es txhaj li yog tug ntseeg. Peb paub meej has tas naj nub nim no peb qhuas ntxhas ib tug xib fwb nyob qhov twg, tab sis nyob luag lub teb chaws luag ntxub tsawv tus xib fwb ntawd. Ces peb paub meej has tas vim peb caum Yexus qaab, luag txhaj li ntxub peb. Tswv Yexus txhaj qha tseg has tas luag ntxub mej vim luag tub xub ntxub kuv lawm, hab luag ntxub mej vim mej yog kuv cov. Yog li ntawd nws txhaj qha tas, tab sis mej tsi nyam ua lawv li tuab neeg nplaj teb ua rau qhov kuv twb xaiv mej tawm huv nplaj teb nuav lawm, yog le ntawd tuab neeg nplaj teb tshaj le ntsuj mij. Mas qhov no qha meej rua peb tas Vaajtswv twb xaiv koj, twb tso koj dlim ntawm txuj kev yeeb ncuab kws yog dlaab ntxwg nyoog lawm, twb xaiv koj, twb tso koj dlim, koj twb tau kev dlim txwm hab lug ntseeg Yexus. Yog le ntawd Vaajtswv twb xaiv peb tawm huv lub nplaj teb no moog lawm, peb yog neeg qaum ntuj. Peb ca sab ntsoov has tas Tswv Yexus nwg sawv huv lub qhov tuag kws dlim txuj kev txom nyem ntawd tawm lug, nwg moog dlua xov ntuj. Lub neej kaaj sab lossis txuj kev kaaj sab lug nyob rua ntuj ceeb tsheej. Ces yog le ntawd Vaajtswv xaiv peb hab tso peb dlim lawm, peb lub tsev los yog peb lub chaw nyob, nyob xov ntuj ceeb tsheej lawm. Raws li Vaaj Lug Kub qha tas Tswv Yexus twb xaiv peb tawm huv nplaj teb no moog lawm, vim rau qhov peb tsi yog nplaj teb le lawm. Peb tsi yog nplaj teb no cov phooj ywg lawm puas yog? Cov neeg kws nyam ua li neeg nplaj teb ua, hab cov neeg kws nyam ua li kws Vaajtswv lub xab nyam, cov ntawd ua tsi tau phooj ywg. Nplaj teb no txuj kev phooj ywg hab ntuj ceeb tsheej txuj kev phooj ywg ua tsi tau ua ke. Vim rau qhov tas nub nua koj nyam ua li tuab neeg nplaj teb nyam, koj nyam has li tuab neeg nplaj teb nyam, tab sis tug kws has ntawd li Vaajtswv txuj lug, koj yuav tsi nyam tug ntawd. Lossis tug kws ua ntawd li Vaajtswv txuj lug yuav tsi nyam ua li kws tuab neeg nplaj teb ua. Yuav tsi has tej kws tuab neeg nplaj teb has, yuav tsi siv tej kws tuab neeg nplaj teb siv. Mej paub tau tas yaab tag lug Vaam Pov Xub Meeg tub qha rau peb has tas tuab neeg nplaj teb lub xab nyam ua yog tug dlaab tsi li pov. Ces peb paub meej has tas yog peb yog neeg qaum ntuj lawm, peb tsi txhob kov tej kws yog tuab neeg nplaj teb li, tsi ua tej kws yog tuab neeg nplaj teb li. Mej yuav tsum ncu ntsoov tej lug kws kuv qha rua mej has tas tug tub qhe yeej tsi muaj hwj chim luj dlua nwg tug tswv. Yog puab tsim txom kuv, puab yuav tsim txom mej hab. Yog puab ua lawv li kuv tej lug qha, puab yuav ua lawv li mej tej lug qha hab. Vaajtswv txuj lug has li ntawd. Ces yog ib qho kws qha rua meej has tas peb lawv nraim li kws Vaajtswv tug yam ntxwv kws yog Yexus tug yam ntxwv. Kuas yog peb moog Yexus raug li caag, peb yuav raug li ntawd. Tab sis tshuav ib qho kws muab peb cov ntseeg cais qhov no lawm. Qhov no kws zaaj kws tam sim no txuj kev ntseeg txhab qha tseg tas yog mej ua li lawv li Yexus ua hab lawv yog Yexus tug qauv ces tug ntawd tseeb Yexus li teg nus ua lawm, tug ntawd ua txhum lawm. Tab sis kuv has qha rua mej has tas tsuas yog tug kws lawv Yexus qaab hab ua li kws Yexus lub xab nyam, Vaajtswv lub xab nyam xwb, tug ntawd txhaj yog tug dlim. Tsi yog has tas peb ua li ntawd es peb tseem yuav tseeb lwm tug lossis tseeb Yexus teg nus ua lawm ces Yexus yuav tsi zoo sab rua peb, tsi zaam txim rua peb. Yog li ntawd peb yog ib leej nam leej txiv kws peb yug tau ib paab tub ki, yeej muaj tug kws ua lawv li nam txiv coj, nam txiv qha, muaj tug kws ua tsi lawv li nam txiv qha. Tab sis tug kws ua lawv li nam txiv qha, noog nam txiv lug, tug kws ua tsi lawv li nam txiv qha yog noog leej twg lug, noog saab nraud tej lug lawm xwb. Yog li naj nub no, Vaajtswv tso peb lug ua neej nyob rua nplaj teb, Vaajtswv yeej xaav kuas peb noog Vaajtswv lug, ua lawv li kws Vaajtswv qha, ua lawv li kws Vaajtswv has. Peb nam peb txiv yug tau peb, nam txiv xaav kuas peb ua lawv li kws nam txiv has tuab yam nkaus. Kuas peb ua lawv li nam txiv has lawm, nam txiv yeej tsi has tas mej tseeb peb tug nus ua lawm, mej tseeb peb tug tswv tsev ua lawm puas yog? Mej nam mej txiv puas has li mej li ntawd? Tsi muaj li ntawd. Yog li ntawd lug nuav tsi muaj nyob huv Vaaj Lug Kub. Tej nuav yog tuab neeg nplaj teb has xwb. Ces mej txhab txawm ntseeg has tas yog peb caum Yexus qaab es tseeb Yexus li ua lawm ces peb tsi txhob ua li ntawd hab. Peb ncu ntsoov, tug tub qhe yeej tsi muaj hwj chim luj dlua npaum nwg tug tswv yog has li cas? Mej puas paub tas tug kws nyob sab tshaaj peb tub raug luag tsim txom lawm, has txug peb cev nyiag no es peb yuav tsi kuas dlim los? Tsi muaj. Peb yuav dlaa kom dlhau os, yog ua tau heev tshaaj Tswv Yexus es kuas puab tsi tsim txom peb los. Yog li ntawd, Tswv Yexus txhais qha tas, yog puab ntxub kuv, puab yuav ntxub mej ib yam nkaus hab. Yog li no kuas peb cov ntseeg, peb ceev faj rau peb txuj kev kws ua neej nyob, kws txuj kev kws yuam kev lug mus rau qhov kws ib nyuag raug luag thuaj ib lus lossis ib nyuag raug luag ntxub ib lus ces peb ca li taag kev cai sab. Es hnub no qhov Vaaj Lug Kub no yog ib qho kws txhawb tau peb lub zug heev kawg nkaus kom peb ca sab ntsoov rau tus Tswv Yexus, hab peb ca sab ntsoov tas ib hnub twg peb yuav sawv ib yam li Yexus hab. Ces nws txhais qha nqe 21 tas, puab ua tej nuav rua mej vim mej yog kuv le, rua qhov puab tsi paub tug kws khaiv kuv lug. Yog li ntawd peb cov kws raug luag ntxub, raug luag saib tsi taug, luag tso luag thuaj peb, vim peb yog Tswv Yexus le. Tswv Yexus twb muab peb xaiv, twb muab peb cais tawm ntawm puab lawm, puab txhaj tsi nyam peb puas yog? Dlaab Ntxwg Nyoog paub li ntawd. Yog li ntawd puab txhaj li saib tsi taug peb hab puab txhaj li txhaj thuaj has tas peb cov no phem li ub li no, tsi ncaj nceeg. Yog li ntawd vim peb twb raug Vaajtswv muab peb cais tawm ntawm kws cov neeg nplaj teb no, kws Vaajtswv twb xuam peb npe, los yog tso peb npe rau ntuj ceeb tsheej lawm. Yog kuv tsi tau lug qha puab, puab yeej tsi muaj txim, tab sis nim no puab has tsi tau has tas puab tsi muaj txim le. Mas ntawm no yog ib qho kws has rau tus cov neeg kws puab ntxub, puab nrub yug saib tsi taug yug, mas cov no qhia feem rau puab, rau peb cov kws pheej nyam ntxub lwm tus, ces qee zag peb yuav xaav has tas tej ntawd yog peb xaab lawm tau ua xwb. Tej thaum peb tug ntsuj plig yeej tsi mag lub txim kws peb ua rau luag li ntawd. Tab sis Tswv Yexus txhais qha meej rau peb has tas yog tus Tswv tsi tau lug qha rau peb has tas yaam ntawd txhum, peb pheej ua no mas thaum ntawd peb tsi paub tas txhum ces thaum ntawd tsi txhum puas yog? Tab sis Tswv Yexus yeej tau, nwg twb tau lug ua tej hauj lwm los yog txuj kev zoo no qha rau peb, hab qha rau peb tas yaam twg yuav txhum hab yaam twg yuav yog rau peb lawm, tab sis peb txhob txwm qhov kws ua ntsej laag muag dlig tsi nov tsi pum li. Mas peb tseem tas yog peb ua ces peb ua rau peb xaab lawm tawv xwb, xaab ntsuj plig tsi mag tsi le. Vaajtswv txuj lug tsi has li ntawd rau koj hab kuv peb sawv dlawg. Yog li kuas peb nco ntsoov has tas Tswv Yexus twb lug ua txuj hau kev hab twb lug ua zoo ua lub sab ntev rau peb, hab txuj hau kev ntawd yog qha rau koj hab kuv has tas peb yuav tsum tau xyum ua li cas, xyum ua li nwg ua txhaj li tau xwb. Zoo li kws peb cov kws tam sim no peb lawv nkoj na, ua ntej kws peb yuav nkoj nyag tau nyag yuav, puab tsi tau muab txuj kev cai rau peb coj. Yog li ntawd peb nyag tau nyag yuav nkoj hab peb tsaav moog lug li ub li no los tsi txhum kev cai li. Ua caag hnub lub sij hawm thib xaub taag lug no puab hu peb moog rau peg koom a hwm ntawd puab muab txuj kev cai ntawd rau peb coj has tas yuav tsum coj li caag. Ua caag kuv xaav hlo tas caag thaum kuv yuav muab yuav tau txhum lawm, yuav tau lub nkoj ntawd txhum lawm, nyuaj taag npaum no li. Txuj kev cai kws lawv nkoj ntawd yog txuj kev nyuaj heev. Yog li kuas peb paub meej has tas Tswv Yexus twb lug muab txuj kev cai ntawd nthuav rau peb lawm, ces peb paub has tas txuj kev cai ntawd yog li ntawd ib yaam li kws hnub peb moog kawm dhau lug lawm, yog peb twb pum txuj kev cai kws puab twb muab coj rau peb lawm, yog peb ua yuam txuj kev cai ntawd peb yuav raug lub txim kws txuj kev cai ntawd txav txim rau txim rau peb. Yog li ntawd Tswv Yexus twb lug muab txuj kev cai rau mej hab qha rau mej has tas kuas mej yuav tsum tau sib hlub ua zoo li cas, es tsi txhob sib ntxub lwm tug, saib tsi taug lwm tug. Es yog peb tsi coj tej no es yog peb tseem muab tej ntawd laim pov tseg, peb puas txhum kev cai los tsi txhum? Peb txhum kev cai txhum 100%. Yog li ntawd Tswv Yexus xav qha tas yog kuv tsi tau lug qha rau puab, puab yeej tsi muaj txim li. Tam sim nim no puab has tsi tau tas puab tsi muaj txim li. Hnub no koj puas has tau tas koj tsi muaj txim li mas? Mej yuav has tas mej tsi muaj txim no tau le caag? Tab sis txawm le caag los Vaajtswv hlub peb. Vaajtswv yog tug kws tso peb dlim hab hu peb lug ntseeg, ces peb tau dlim txim, dlim lub txim lawm. Hnub no peb paub peb yuav tsum tau muaj kev sib hlub, los yog tsi txhob ntxub lwm tug, saib tsi taug lwm tug. Nwg txhaj qha tas tug kws ntxub kuv, tug ntawd yeej ntxub kuv Txiv hab. Yog kuv tsi tau lug ua teg num kws tsi tau muaj tuab neeg ua dlua rau puab pum, ces puab yeej tsi muaj txim, tab sis puab twb pum tej kws kuv ua lawm, puab txhaj ntxub kuv hab kuv Txiv. Qhov no yog qha kws qha tau meej rau peb paub meej has tas, txhua yaam kws yog peb ua lawv le kws Vaajtswv txuj kev cai hab lug ntseeg Yexus es raug luag ntxub xwb, ces mej paub has tas cov neeg ntawd yeej tsi hlub Vaajtswv. Cov neeg kws ntxub kuv, cov neeg kws ntxub mej, cov neeg ntawd puab yeej tsi hlub Vaajtswv le. Tswv Yexus txhaj qha tseg has tas, tug kws ntxub peb, tug ntawd yog ntxub Tswv Yexus hab. Tug kws ntxub Tswv Yexus, tug ntawd puav leej yog ntxub Vaajtswv. Yog le Tswv Yexus txhaj qha hab cog lus rua peb has tas, yog leej twg txais tog mej no ces tug ntawd yog tug kws txais tog kuv. Yog tug kws tsi txais tog mej, tug ntawd yuav tsi txais tog kuv. Peb paub tau tas naj nub nim no yog leej twg txais tog peb, tug ntawd twb txais tog Vaajtswv, twb txais tog Tswv Yexus lawm. Ho tug twg yog tug kws tawm tsaam peb hab tsi txais tog peb, tug ntawd twb tawm tsaam Vaajtswv hab tsi txais tog Vaajtswv txuj lug lawm. Yog li kuas peb ncu ntsoov has tas, peb tuab neeg nplaj teb tsi muaj ib tug kws yuav tshaaj ib tug le. Peb suav dlawg zoo ib yaam nkaus xwb, kuas peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg hab ib leeg txhob ua saib tsi taug ib leeg los yog txhob thuam ib leeg, txhob ntxub lwm tug. Yeej yuav muaj le no txhaj lawv le tej lug kws sau tseg rau hauv txuj kev cai has tas, kuv twb tsi tau ua txhum los puab ca le ntxub kuv. Mej xaav le caag? Txawm qhov no yog qhov tseeb, hab kuas peb pum meej has tas Vaajtswv txuj lug has le caag tas Tswv Yexus nwg tsi tau ua txhum los puab ca le ntxub nwg xwb. Nyob rau hauv phoo Ntawv Nkauj tshooj 69 nqai 4, ntawd nwg txhaj qha meej has tas cov tuab neeg kws laam ntxub kuv ntau tshaaj kuv cov plaub hau lawm. Kuv cov yeeb ncuab ua tim khawv tsi txeeb kom kuv, puab muaj zug heev hab xaav tua kuv pov tseg, puab yuam kuas kuv xa tej khoom kws tsi yog kuv le, tsi yog kuv nyag rov qaab. Qhov no yog qhov kws qha tau peb paub meej has tas tam kws Tswv Yexus tsi tau lug yug lawm yeej muaj tej lug no. Nyob rau phoo Ntawv Nkauj yog phau qub kws Tswv Yexus tsi tau lug yug, nwg yeej has txug lu lug kws has tas puab yuam kuas kuv xa tej khoom kws tsi yog kuv nyag rov qaab. Mas yog tej ntawd qha tsis has tas kuv tsi tau ua txhum los puab yuam has tas kuv ua tsi yog. Kuv tsi tau ua yuam kev los puab yuam qhov kws has tas kuv ua tsi yog. Qhov ntawd txhaj qha meej tau rau peb tas naj nub no peb ntseeg Vaajtswv tsi txhum ib txuj kev cai twg, peb tsi laim ib tug kwv tij twg los puab twb ntxub yug, cuag le yug kws muab puab laim tseg hab tsi quav ntsej txug puab le lawm. Ces qhov no yog qhov teeb meem kws ua rau puab lub sab khib tshaj plawg, vim peb yog Yexus le, vim puab tsi yog Yexus le. Ces paub meej has tas neeg nplaj teb le ho yog leej twg le? Neeg nplaj teb le yog dlaab ntxwg nyoog le. Yog has tas cov kws raug luag hlub, cov ntawd Vaaj Lug Kub qha tseg has tas cov ntawd cov kws nyam ua lawv le kws neeg nplaj teb lub sab nyam, neeg nplaj teb txhaj le hlub puab. Tab sis cov neeg nplaj teb kws ntxub peb, puab ntxub peb vim peb yog cov kws ntseeg Yexus. Yog li qha meej rau peb tas kuas peb cov kws lug ntseeg Yexus lawm, kws haiv nyuag lug ntseeg zoo li cov kws lug ntseeg txhab los peb txhob taag txuj kev cai sab, peb yeej yuav raug luag ntxub, raug luag saib tsi taug. Tej thaum peb tej kwv tej tij kws nyob ze peb los yog peb tej kwv tej tij txheeb, puab yuav ua saib tsi taug peb, puab yuav tsi hlub peb, ua dlaab tsi los puab yeej tsi paab peb. los peb txhaj taag txuj kev cai sab. Ho muaj qee zag peb ntseeg Vaajtswv, peb nam peb txiv tsi ntseeg Vaajtswv, peb nam tais yawm txiv tsi ntseeg Vaajtswv, los peb txhaj taag txuj kev cai sab. Ntsuj Ntxoov has tas luas yuav ntxub mej, kuv mej paub meej has tas vim luas twb ntxub peb tug Tswv Yexus ua ntej lawm, ces peb txhaj le yuav raug luas ntxub. Yog le naj nwg no peb cov kws raug luas ntxub lawm, peb txhob taag txuj kev cai sab le. Luas yeej yuav ntxub peb lawv le kws Vaajtswv txuj lug no qha tseg xwb. Tab sis lub neej kws raug luas ntxub yog ib ntu xwb, ces zoo le caag los xij peb ua lub sab ntev nyaj hab tiv ib hnub twg yog Vaajtswv pum zoo peb yuav dlhau tej xwm txheej ntawd hab peb yuav dlim tej xwm txheej ntawd. Yog le kuas peb cov ntseeg txhua leej txhua tug kuas peb txhob taag txuj kev cai sab qhov kws luas ntxub. Muaj qee zag muaj ntau txuj kev ntseeg tam sim no ntau hom kev ntseeg kws tuaj rau peb, ces luas saib koj tsi coj hom kev ntseeg kws luas coj ntawd ces luas twb pib ntxub koj, luas tsi nyam koj lawm. Kws luas noog koj tas koj nyob koom haum twg phooj ywg? Kuv tas kuv nyob Cwm Laub no ces luas lub ncauj tsi hais luas twb tas yam koj tsi yog peb cov. Tab sis tug neeg ntawd puas yog Vaajtswv le mas? Ho luag has tas ua li ces koj puas tau txais kev cai dlim phooj ywg no? Koj tas ub xyov, kuv tsi tau paub tas xyov kuv puas tau txais kev cai dlim le. Tab sis luag tej thaum tug neeg ntawd yuav xav zog tas ub li ntawd ces tseem tsi tau yog peb li phooj ywg os. Tab sis kuas mej txhob taag txuj kev cai sab. Kev cai dlim yeej muaj, twb muaj lug rua peb. Kev cai dlim, tug kws hu peb lug ntseeg ntawd twb tso peb dlim lawm. Tab sis mej ncu ntsoov has tas tsi yog tas kuv tuaj qha qha mej, mej lug ntseeg Vaajtswv yog kuv tso mej dlim no, mej txhob xaav txug qhov ntawd. Tab sis qhov peb lug ntseeg Vaajtswv kuas qhov kws Vaajtswv twb hu peb lug ntseeg lawm, peb txhaj le ntseeg Vaajtswv tau. Ho tug neeg kws Vaajtswv tsi hu nwg, naj nub nim no peb yuav moog qha nwg npaum twg los tug neeg ntawd nwg dlim tsi tau huv lub txim ntawd lug ntseeg Vaajtswv, lug cuag peb tug Tswv Yexus. Yog le ntawd Vaajtswv twb tso mej dlim lawm, yog muaj leej twg noog rua mej tas koj puas tau txais kev cai dlim, mej yuav tsum ncu ntsoov tas kuv txais kev cai dlim vim kuv twb lug ntseeg Yexus. Tsi yog qhov tseem ceeb, qhov no yog qhov tim khawv rua peb paub meej has tas peb dlim txim lawm xwb, peb tsi zoo le tuab neeg nplaj teb lawm, luag txhaj ntxub peb. Cov neeg kws ntxub peb ntawd nwg yuav has tas nwg dlim, yeej tsi muaj feem li. Cov neeg kws ntxub lwm tug lawm, nwg has tas nwg twb txais kev cai dlim lawm, yeej tsi yog li. Kom peb paub meej li ntawd. Yog li ntawd, tseem yuav has txug txij twg los Vaajtswv txuj lug kuas peb cov ntseeg yuav tsum sib hlub ib yaam li ib tsev neeg xwb. Yog has tas peb ua neej nyob rua lub nplaj teb ntawm no, peb tsi muaj kev sib hlub, nyob tsi tau ua ke ib tsev neeg, peb yuav ua caag mus nyob ntuj ceeb tsheej a? Ntuj ceeb tsheej es tuab qhov chaw rua peb suav dlawg mus nyob xwb. Peb ib leeg twb tsi xaav pum ib leeg huv nplaj teb, ces txhais tau has tas peb yeej tsi yog tuab cov, peb yeej yog ob cov lawm xwb. Tab sis ncu ntsoov ob cov yeej tsi muaj ob lub ntuj ceeb tsheej, tsuas yog ib cov yog dlaab ntxwg nyoog le, ib cov yog nplaj teb le lawm xwb. Yog li ntawd peb nyam ua raws li nplaj teb ces peb yuav yog nplaj teb le. Ces kuas peb cov ntseeg txhua leej txhua tug, cov kws ntxub peb, cov ntawd siv txawm li nplaj teb ua. Ces vim rau qhov peb tsi yog neeg nplaj teb lawm, qha rua mej paub tas Vaajtswv twb xaiv peb lawm, twb xaiv peb lawm txhais tau tas ib hnub twg peb yuav mus ntuj ceeb tsheej lawm xwb. Ces kuas peb ca sab ntsoov li ntawd. Ua Vaajtswv tsaug kws lub sij hawm kuv muab Vaajtswv txuj lug li no coj los qha rau peb cov ntseeg xwb. Sawv daws nyob zoo.